ladak bihem nanghumridet pen aphi kopi a-solution nangtum chingvai pen keklang? Solution abang lalo, chingki chingvailo sitame alangliphan abang ta chorolo, alangli abang non abang ke alangli chiplungpo pusi nangchipudunlo, lamchak nangchipidunlo. Ako sitame alangli asapso kechokche kili de, ajoksi alangli pidetlo pusi kachini dokok pusi alangli pidetlo pusi alangli nangchipudunlo. Lasi emethang Karbi arat atum do-an pusitame dak pen dak pachinidun lethot lethotlo je lapuson keche aso keche kebi aso aphan lapuson pekbom mate mo aphi chiplungnedetji. Mane lake komatne personally alangphan kelangselet pu alam kali. Je itum Karbi akhei atum akesung along kosonsi chepajokponji pute ichet ichet isi isi pensi monit atum chepajokponji. Kepleng ke isivetlo mati di, lasi alangli nangpudunlo je neli chiplungpo pusi nangpudunlo, sitame lamchak ateng pen ke rongkerdet pusi penap diklo te sesadi penap pu mati, alangli ta kurusar amonit penap apot. Si rongkerdetlo putangte alangli chiplungpo apot chorolo, alang ta hem ta just 50% enve langpo, alangli chiplungpo pusi chipulo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta lason cheroktokpo pusi ningthelo, lapen nelitum det le arpu kedo kali, anuttin abang pusong sitame labangso along keche kebi atum nangke, lason illegal encroachers atum abang kelangdun kachari nangke anuttin a-Karbi along tame arpu dolo. Lasi lamthe abang kelang si. Long ko-an lo pini nanglitum lapuson kethek long? Dak do, Volongkom Aji along abang ke hadak abang elong, longni. Longni ni enve lang thekpon long ke. Mat mat abang pu. Kaprek kaprek. Ata Bey Sanghu along ta mela dak ta Bey Sanghu sitame Bey Sanghu ta labang ke along kaprek abang. Amen ke komat mat? La non abang ke lake i Samson Bey pu di. Oh, Samson Bey pu, hala aphan abang ke la ta Bey Sanghu amen ma chinila. Hala aphan abang ke sitame ladak chetongnedet. Chingki longlo ma nangtum? Chingki longlo, phone pensi, by phone pensi chingkilo, alangli ta me plungpo pusi pulo. Lasi kadokave Karbi Anglong ta mane ahem chibri noi pu kali, jongsi Karbi le pado pu di pado nang he. Tame abang keche kebi aso lason kechongvir atum along aphan le kepeklo putangte ilitum lake kachesong ta levedetpo lake. Si Karbi Anglong arat aphan ta mane neli dak nanghumri pensi pachinilo je anuttin Karbi ta ning isipet pen le donang lapen lapuson kache Bey Sanghu aphan le kelangselet pu ta mali sitame ning ipung men alangliphan ta pu pachet pachat dokok thai sitame ning diyapo pusi ning chethelo Karbi Anglong arat do-an tame. Si non akachesong abang ke lake itum akachesong lapen non ne keremlo putangte mo tame rem veri, lasi non akachesong abang itum pahaivek nangpo lalo.